Ah, spesial untuk anak-anak coklat. Jangan sok balaga. Kalian itu baru mengenal rapper. Anjing. Kalian itu anjing, tapi beda jauh dengan anjing. Ala coklat, kalian itu berawal dari bawah, tapi bikin tingkah seperti dewa. Asal kalian tahu kalau hip-hop itu tak begini. Kalian itu tak beda jauh dengan tikus yang baru keluar dari lubangnya. Ala coba laga di depan kamera. Kalian itu sama prosesnya di belakang lautan. Ala coklat, kalian itu macam becok-becok coklat. Karena kalian macam jalanan yang bikin diri macam orang dewa. Coklat kalian bagaikan pisang coklat, hanya jual di pasar dan cuma balaga di kampung. Kalian cuma balaga dan cuma bikin tingkah, cuma isi dalam sampah. Bukan kita balaga, tapi ini fakta. Cuma bikin diri mabuk, tapi kalian itu so mabuk. Tapi sikap kalian kayak ayam pantang. Dasar kalian hanya gembel, jangan bikin kita coklat. Kalian hanyalah bocah baru belajar baca, pulang tanya bapak cara belajar baca. Lirik petasan, hip-hop rendahan, pahlawan kesiangan atau orang suruhan. Karunia sekarang kita kasihan, kalian bagaikan barang bekas yang mereka sebut rombengan. Nama kalian selalu disebut di pasar. Kalian kayak cakar bongkar, nama kalian baru muncul. Sudah anggap kalian betul, padahal tumpul seperti cangkul. Kami yang pertama tak kita gelaga, kami tak cari nama, tapi kami utamakan berkarya. Bukan dengan bakat yang terpaksa. Anak-anak coklat, kalian cuma balaga dalam kampung. Kalian macam kodok dalam tempurung, tidak tahu apa-apa makan puji macam ayam kampung. Tolong belajar dari orang tua, kalau belum mari katong kasih belajar. Kamu jangan bikin diri raja kalau baru tahu hip hop.